Dari mulai mari kita mulai manang dituhatna kita petutu marga silaban sudah rap do borunani bere do ibe bere pada umumnya tugas si hopi. Jadi asa marna dapat mahita asa rohita ini menjadi asa manotang ingat non jadi karlungowi di hasil bolon. Wah, ngamangarari kita. Tuh, ando pe na go permain. Dikit tunggu dulu. Abang baru taning bro. Jadi mulai lagi suatu mulai lagi kita salut lah. Karlungowi bagi kamu bulan-bulan nami kerja marga sinara. Jadi nengar rumah kami pas aku di Bektiar nami. Anggia matutu karma panggabian karma parhorasan di kita nomor bulan baru di sekian lasma ruannya raja rumah kami lau pasobat raja lasma ruannya raja Jabi. Dari rumah kami permusik kami menobot bulan-bulan kami pas aku sumpah di rumah kami baik kamu mah kau bersih. Mana boy pasak kami songot di Bektiar nami urajai asal honong mason nina tutua titim mendana tinoba kodong les ne rumah oh sesadia besok bandihum nami amat tadi batama nabanggohi pasupan matutu mulai atu mamang buru lasroha nami nungau hami itu masayuli nungau hami denggan tahi nungau hami de Bektiar nambang buru doron nami matutu asa balita pagabe matu pada ko sita doan ari tengah madola baru magabe anu kata kasih damar si paololoan asa bago nomor hatu man jaga tadi robian harus pahami nama calon de Bektiar na binasa mu namang buru tugabe na may salhuna tu paonnya mata martua di mata ala nunga saha nunga diala pamutu tu ima may muna nagabe paruman muna siat tongan ibagas nabi atau ngamang buru partikianon las marohanami ingana doa ka partikianon upasahat kami matu hamu mamang boru lo muna mamang boru bolo alaman nami be alaman muna deh itu tebang boru deh agabe jala horos maso ni masya kamu lahu na markasinanya sahabat dia mamang boru ini amuna mula nami raja sinaga asa mengarali mamu
Raja Dani. Gabi ang borong nga mga rari ami. Tulang Dani Purba. Mona tulang Sibarani. Mona nyari Dani Purba Dot Stanggang. Tulang robot Damani. Hula-hula Namar-Namarangi. Siburian Bakar. hula-hula Namar-Namarangi Bakara. Hula-hula Nakonso. Siburian Dot Tanggang. Asa mangarari ang amo Raga Dani Ani Ring Muna Ngara di Abi di Balong Unomong Muna. Dari parmusinari Dari ang kami. kay karoma ani manong udah nami rapot propaganda dalam manobat.
Siya kami ulah-ulah muna marga sinaga. Tongon ulah tutu ada si topol ma natapatupa. Aladi na rogo-rogo muna tu kami ulah-ulah marga sinaga. Rodo kami nunga di zona mangburu. Taringot di ulo para datot tadi ada sadarion. Menghubung kami nak boros bir mangboru mata potok kamu. Amang baru mau tutup songo dia be. Boras bir no buat kami. Disikak di gora-gora ni amang boru tu kami. Asa dono nami masoni dok nyakkan nama tua. Asa birma poki baul-baul pas talongan. Birma to di muna salu nak keluarga besar marga silaban. Luju-luju manang kapas samotan. Jadi taringot di namang gora kamar bir kami tu akar dari pamoron nami. Pada pertikeno namang boru masa tapi gorong madi salu nak pamoron. Dan na bola manggora kami mulu pada pertikeno na namang boru. Jadi soni menaro asak kalau ulah marga sinaga si dok boti mami udah dia amang boru mah. Jelas sohorima dihamuna rajaya mangguru nami silaban sian hami tulang muna purba doh bonaniari berarti upung muna kayak doh tulang muna mat jadi kata orang nami mat itu sokon hata orang sarbu birna bok kami molo otik pedang pola sihatan budang dang pola si pujion asa doh orang masokon nanya petek kena barjoloi asa si titik matong si gopag golang-golang ma anggo pangarahutna odik sesadia be na tarbon ya karena tulangmu harus birna boy terpasat tabi tikyon di parso di bawah punami mami tama masuk matong amat tadi bata tugudang nama yanggo pinasuna Tutu. birma tondi namo tondi butuh jolan di Tuhan lubobi manang di bawah punami di tanah berserahkan ini luju-luju matong nang akka panamotan so ni mata harus saya tulang muna purba dohon bonani hari purba mulai teh udut ya mangburu Hata di nama Tuhan rumah dokon bok si pemaun jojo usaha di narol tu bok muna tu hamil bona tulang muna marga si barani nari sok kami marga tapak jalan ngani buan nak karena tulang muna nak boras si piritodi parbuena ribu-ribu asa do horong matu tu asa pirmen na poki baul-baul patalongan birma to di muna luju-luju manang akka patabota maju mah hata sa kami bona tulang kilimse Oras, din soni malita karombongan hula-hula. Amar sakto sa pita ter. Malate ba dito malate ba nang dito sa luda. Ala nang sa dito sa luda rombongan di hula-hula marka sila bediso. Tutu ala adom do diso nguning di batu panasiga. Molo pe godang hula-hula las tapado mutu asa tadi. Sadamay tate. Ido ate bang moro ate. Boleh atau bang itu kan boleh tidak selalu naik goreng nggak laut dan tidak rohasi bandar sahur. Sama ni matu tu kena baru moro orang biar kena orang pandoan. Marsi belehan, marsi bakluman, marsi ajuan, ido dus niroa, ido kalas niroa. Ama pandai nami. Nani sok kami rata pasalu dan rombongan di hula-hula di manggoro berami berkasih Lebanon. Atau mbak damang magodang mula-mula ilas pada umat tu asa atas itu. jadi kesul kami berada kami roh pasahaton ima tudu-tudu ni si panganon so panuhunan itu mau berada kami asa do horong ma titim nanatinopa horong na sini rumah tuk sonop penaboy upatubahani saya mata di bata mana nangguhi pasu-pasu las marga rede jalan Oh, jongkok kita musuh, jongkok kita. Rojo mau nak bor, puru pihamu jo. Jongkok kita. Kusimak gue ni dulu dah, ini besar. Kita selalu na, liho itu, dok lain nami diso. Rodo kami hula-hulam tentu mata potok kamu. Ima, di naung saud perpogasan ni. Buru nami main munai gabi parung main muna ima bere nami na gabi hela nami di partikiano rumah kami tutup pada potok kamu buku kami di so dekke namokmo dekke saurmo dekke sakmon anggia mamahite pakirimot atau mata na martua di bata asa sa na bisa na denggam patu pohon mata na martua di bata molo tu soro per dekke namokmo dekke saur namu bahasa tam itu
Sony manang tuburu nami do jalan nami ate. Asa do nami Sony do dekat nama tuba. Titim mana tinopo golang-golang pangarahuna. Orang tu songo dia perek ono pasatam itu hamu. Dia batama namang oi basu-basuna. Las paruh hamuna. Tajalang mana sih dia? Tajalang mah. Itu. Jadi pasatam yang mana itu hamu ate manggoru jelas uduk mah. Pasatam mamu se songo dek panrob itu hamu ate. Tapi mah. Ini apa dia lagi? Nami bawa nang beri nami buru. Oh, tuna itu tadi hutan. Buru tulang mo marga munting. Mara dek tio dek mok dek simulu. Oh, dong sabol to hutan mana? Di bulan itu kamu na paroma tanggong mas. Tio mapasaria. Jurgur. Terima. Boleh tuh songoni penang dek namu terpaturupa. Di bulan talat roh tanah. Ito nga ni rumah tanggamu na. Sama. Arong ko dek ketoro.